Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ haˉ maˇ haꞈ shaˉ la ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi suhˉ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ miˬ ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 10, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 10. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ. Ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo Heˍlaˍsaˆ hkawˇ te yehˇ htaˇ, pistos tehꞈ yehˇ ce, pistos. Pistos k'oˆ ve chi ve chaw yonˍ g'a ve, ka tiꞈ yeˬ ve, g'aˇ peu g'a ve, g'a vaˬ g'a ve htaꞈ k'oˆ ve ce. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ca haˍ jaˇ ve mawˇ peˍ hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ yanˇ kanˇ paˆ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ bvuhˬ la tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, a shu yawˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'ai leh, hteˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ, hteˇ ve k'oˆ chaw geh te leh chi sehˉ ve htaꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve k'awˍ peˍ hpfuhˇ caˆ hk'e le ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ pfuhˇ taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'oˆ shaˉ caˆ maˇ cawˬ k'o, yonˍ g'a ve chaw, g'aˇ peu g'a ve chaw maˇ hpehꞈ k'o, awˬ leh meuˇ k'o a shu yawˇ awˬ to ceh tiˉ luˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw, g'a luˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka nehˉ 1 te 26 awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ la leh, awˇ chi hk'awꞈ k'e heh puiˉ hk'aw lo ponˬ k'ai-a-oˬ. Eˇjiˇtuꞈ lo paw tawˆ la ve naˬ, heh puiˉ hk'aw lo paw la ve naˬ maˇ shiˍ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ-a ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e awˬ k'o, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la htaˇ 20 hk'awꞈ hk'oˆ ve hk'a peuˬ suhˉ k'o, 20 hk'awꞈ hawˉ ve hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o kaꞈ, heh puiˉ hk'aw lo paw la ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ na tuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve kaꞈ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ laˬ ve veuꞈ k'aˇ le, nyiˇ cawehˬ hk'e cawˬ ve hpu le, haˍ hkaˉ hk'e cawˬ ve shi teˇ hpaˍ htaꞈ ca yuˬ leh ca doˇ faˉ ve pa taw, Aˍiˍ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, shu g'aꞈ bawˆ laˇ leh maꞈ yaˇ 36 g'aˇ kaꞈ shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yawˇshuˆ kaꞈ kawˆ jaˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ a nyi htaˇ, nawˬ hui ngaˬ hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ tcuh htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o Aˍhkaˍ te ve law. Aˍhkaˍ venˇbaˆ te ve pa taw, Aˍhkaˍ awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ 36 g'aˇ shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ, maˇ yonˍ g'a, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, chi pa taw yawˇ te ve kanˉ yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, shu kaꞈ g'a luˬ leh yehˬ k'a yaˇ kaꞈ g'a luˬ k'ai ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ taˍ leh teˇ nyi le anˇ tuˬ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve, mawˇ jeˬ teˇ geh pehˬ yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ meh ve, chi ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ miˬguiˬ teˇ peˇ ca hawˉ leh teˇ hkoˇ baˆ yuˬ taˉ teˇ hkoˇ baˆ ceh yuˬ laˬ ve, mawˇ jeˬ hk'a peuˬ teˇ geh pehˬ yehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'oˆ nyi ma maˇ k'aw, teˇ hkoˇ baˆ yuˬ taˉ ve yawˇ hui pehˬ yawˇ hui dawˇ nyi ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chiˇ mvuh leh yehˇ cawˇ ve kaꞈ, yawˇ hui ve tehꞈ dawˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ taˉ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, ka tiꞈ maˇ yeˬ, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ. Chi pa taw G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw, Aˍnaˍniˆ kaꞈ g'a suh ve hk'e le, 3 naˍriˍ hk'e hk'awꞈ nawˉ awˬ miˇ ma Saˍhpiˇraꞈ kaꞈ g'a suh taˍ ve, yonˍ ve chaw awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, yonˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 14 maˬ ka naˉ 43 leh 46 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve, k'o hpu haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ taˍ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ, awˬ chawˇ paˆ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ, hpu shi htaꞈ heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve pa taw 30 htehꞈ ca hawˇ caˇ ve htaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve htaꞈ pa taw, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ 16 ka naˇ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ cawˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Ca taw ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ka tiꞈ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui chi yonˍ g'a ve chaw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a ve chaw, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh ngaˬ hui a shu yawˇ po ca ve awˬ moˍ tsuhꞈ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o, a shu yawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve hk'e, awˬ moˍ tsuhꞈ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a leh, leuˉ leh nawˬ te ve teˇ hpaˍ chi nawˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Ca taw G'uiˬsha awˬ hk'oˆ awˬ moˍ tsuhꞈ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ ca k'awꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˇ ve 39 awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Paˇshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ yonˍ g'a ve, g'aˇ va g'a ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve Yawˇbaˆ, mawˇ jeˬ shawˉ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ suh k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon nyiˇ pun k'awꞈ piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve kaꞈ piˇ ve, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon hk'a dehꞈ g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le. Ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpawˇ lo laˇ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw hpawˇ lo laˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve kanˉ chi ve i jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ chehˇ laˇ. I ve kanˉ awˬ hk'aw nawˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ teh laˇ k'oˆ ve, chi hk'e ceh ve ngaˬ maˇ te gaˇ, chi hk'e ceh ve awˬ hk'aw leh a yeˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw leh uiˍ ve htehˇ ngaˬ te maˍ laˇ k'oˆ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ taˇ ca dawˇ nyi. G'uiˬsha geh ve awˬ bon g'a gaˇ k'o, ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, nawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ, nawˬ ve miˇ yaˇ awˬ hk'oˆ lo, nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ chehˇ-aw laˇ? Shu yonˍ g'a chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve leh ngaˬ hui yonˍ g'a ve hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ yeˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ ve awˬ geu tcuh naˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ leh huˉ yeˬ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw i ve kanˉ htaꞈ tanˬ leh uiˍ ve kanˉ hk'a gaˬ G'uiˬsha yonˍ g'a, nyi hk'aˇ suh g'a leh g'aˇ va g'a ve ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a. Ka tiꞈ yeˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, daꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ. Ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ puiˉ tuˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a miˇ yaˇ awˬ chawˇ paˆ leh g'a te ve kanˉ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shu maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve, shu maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw k'o ha k'aˉ leh gu na laˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve chaw kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pe teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a cuˬ sha cawˬ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi awˬ pon caˇ tuˬ tuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha leh awˬ bon g'a ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ htaiˇ naˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ naꞈ piˇ ve k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ awˬ bon cawˬ jaˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ na g'a peuˬ htaˇ yehˬ hk'aw k'ai tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, oˇ kaˬ ha lehˬ biˇ dawˇ haˍ ve maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yehˬ hk'aw lo yehˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, oˇ kaˬ lo na gawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ baˬ taˍ g'a g'a k'ai tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yehˬ oˇ ve hk'aw lo co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yehˬ hk'aw lo yehˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, oˇ kaˬ lo na gawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Chehˇ kuiˬ oˇ hpawˇ ngaˬ haꞈ ve chaw htaꞈ hpu tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw g'uiˬ Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ, co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yehˬ hk'aw lo yehˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, oˇ kaˬ lo na gawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh.